Hamid I mhail an son Gaeltachta na Néise go méid an seirbhís stáit déarnach tar fháil doing imethe agus Oifig poist na Rinne á dhúna. Tá plantanga going an son Gaeltachta na Néise agus mar chospóir sa phlean son há sé ag rá go bhfuil rochtain seirbhísí poiblí de dhí oring sa phobal tríomháin na Gaelinge. Tá plan sin fuamhathe agus muoinethe an rialtas. Agus annach chud dulchan cain á dhéanamh going sa phobal seo tá míad an taon ceantar Gaeltachta go bhfuil líon na gaintóirí léthúla Gaelinge tar éis fás th réamh se rá déanóibh. Ach fós féin tá an stáit agus an rialtas agus an post sásta nach méid an taon seirbhís poiblí, an taon seirbhís stáit atá fágann sa fháil do dhaoine. Agus tá sé maslach is dócha, tá sé maslach agus de bart de réir bríoir ag tastáilhain. Tá mé ag obair sa bhain scoil agus úsáideann sin an Oifig Phoist an tam ar fad, tam go léir agus dímá ceartar go bhfuil sé go amachtóing inis. Oifig Phoist gnúthach an Oifig Phoist sa raing an sa mar tha carn há nimimeán an sa há coláiste na ringe, bhun scoil na ringe, meán scoil, siúpaí há sé gnúthach. Ja, bheith sé náireacht a gúnfaí an Oifig, mar bheith na dtíon áitiúil beallathe a gnú dhéanamh sa raing agus bheith ar dul go dtí Dún Garbhán chun na gnú dhéanamh agus cumála son beallathe gnú dhéanamh trí Gaeilge cumá agus an son cumála son há postíocht ann